Jatra phuru umor sochukya bwrwino kaihornai hwnwi koktwma manwi thang sogwi laikha police tei child department ni tangphangrok. Jatrapur thanani bisingo khopjaknai KK Nagar amchaio umor sochukya bwrwino kaihorjaknai hwnwi koktwma mankha. O koktwmano manwi sangrong salo diporo Jatrapur thanani SI Prosenjit Debnath police no logio twiwi KK Nagaro thangwi laikha. KK Nagaro thangwi paiwi nukha umor sochukya bwrwino kaihorjakya, tamoni hinba swkangono a umor sochukya bwrwino kaihoi pailaikha. Puila puila bo umor sochukya bwrwino swngna thangkha hinkhe bo kirijagwi mungsa phano srai srai sawi manliya. Police a umor sochukya bwrwini document rok naicherwi tongo. Documents rok naichermani yagulono yapri romnai. Child department ni tangphang khoroksa sakha, umor sochukya bwrwino umor kayasani kaihorna bagwi nai tongo hwnwi koktwma borok manmani, abono twiwi naicherwi naijaknai sakha. Kerongni bisingtwi je nangmani yapri romjaknai. Tripura Child Department ni thani phaisingtwi sawi mankha, o umor sochukya bwrwino swkango bwrwi soya phano bono kairwi hoka. Obo kubui da hwnwi a umor sochukya bwrwini nogo thangwi sogwi laikha Tripura Child Department ni tangphangrok tei police. Tei nugwi laikha kubui kubuino cheraino umor kayasanino kaihormani. This year, ma'am. Okay, we got a report regarding child marriage, so we came here. This is KK Nagar. KK Nagar. Yeah, KK Nagar, Kathalia. And the child victim is only 15 years old. Okay. So we did an inquiry, a thorough inquiry. Her husband is 25 years old, and this is her house. Yeah. This is her house, and her husband is currently in his house. His house. He's working, right? Okay. So police, with the help of police, Kathalia Police Station, we are from District Child Protection Unit and Child Helpline, and after doing a thorough inquiry and necessary steps, we will rescue her and and produce produce her before Child Welfare Committee. Child Welfare Committee. Okay, what's your name? My name is Angela Ramrakini, social worker from District Child Protection Unit, Sepahijala District. আসা যাত্রাপুর পিএসে। যাত্রাপুর পিএসএ, অ্যাকচুয়ালি আমরা আজকে কেকে নগরে যাব। কেকে নগর আমাদের কাছে ইনফরমেশন এসেছে চাইল্ড ম্যারেজের ব্যাপারে। তো সেই সূত্রে আমরা এসেছি, আর ওখানে আমরা প্রচারও করব। দেন নিয়ে আসার কারণ হলো গিয়ে বাল বিবাহমুক্ত ভারত। আমরা এটা গাড়ির প্রচার আছে, সেই প্রচারে যাচ্ছি আর কি। মূলত উদ্দেশ্য কি? বাল্যবিবাহ বন্ধ করে হচ্ছে মেন উদ্দেশ্য আমাদের। সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের মতো নাকি? সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্ট তো এখন ত্রিপুরার মধ্যে প্রথম স্থানে আছে। তো সেই পরিপ্রেক্ষিতে যাতে বাল্যবিবাহ বন্ধ করা যায়, সেই জন্য এই ক্যাম্পেইন ব্যবস্থা করা হয়েছে। ইনফরমেশনটা কোথা থেকে পেলেন? আমরা ইনফরমেশন পাই 1098 থেকে, নাম্বার থেকে। মানে কি ছিল কলে? কলে আমরা পেয়েছিলাম যে কেকে নগর, যাত্রাপুর পিএসের অন্তর্গত একটা বাল্যবিবাহ হতে চলছে। বিয়েটা আজকে থেকে 4-5 দিন পরে। তো আমরা প্রথমত খবর পাই, পাওয়ার পর আজকেই আমরা যাব ওইখানে বিয়েটা বন্ধ করার জন্য। থানা থেকে কি আশ্বস্ত করা হয়েছে? থানা থেকে আমাদের সঙ্গে যাবে, স্যার যাবে। আচ্ছা, আচ্ছা, আপনার নাম? আমার নাম সুকান্ত দাস। আধিকারিক? Supervisor. Okay. Supervisor. Thank you, sir.